Лескены скъола фӕндзай азӕй фылдӕр бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Ацы аз сӕрды райдиан хъуыддаг цӕхгӕр аивта. Бӕстыхай райдыдтой цалцӕг кӕнын. Куыстытӕ цӕуынц ахуырады национ проекты фӕлгӕты. Ныридӕгӕн скъолайы байгом кодтой спортивон зал ӕмӕ нымӕцон гуманитарон профиль «Точка роста», зӕгъгӕ. Ахуырадон центры фӕрцы скъолайы фӕзынд нырыккон технологитӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Физкультурӕйы уроктӕ цӕуынц ӕрмӕст ӕмбӕлгӕ фадӕттимӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Лескены спортивон зал йӕ хуыз скалдта. Раздӕры хъӕдын зӕронд пъолтӕ раивтой. Уӕдӕ рудзгуытӕ дӕр ногтӕ. Скъолайы ацы хай цалцӕг кӕнын райдыдтой сӕрды. Октябры зал сцӕттӕ уыд. Мӕнӕ ачи анзи кӕронмӕ нӕбӕл хъӕбӕр тухӕй фӕцӕй. Уой туххӕн ӕма нӕ пъолтӕ ниттудтонцӕ. Ма сӕ директори еунӕгцау саразуат, е уой фӕрци ӕхе фӕрӕзнитӕй балхӕдта фӕйнӕг, ма сӕ нӕхе хъиамӕтӕй искодтан, саразтан, ма гье уотемӕй нӕ анзи кӕрон ӕрхъӕрттӕй. Ма Архайдтан, куд рӕсугъддӕр уа сувӕллӕнттӕ, цӕмӕй ӕвидбилизӕй ӕгасӕй рацӕуонцӕ, гъеуобӕл фӕййархайдтан. Лескены скъолайы спортивон зал бахауд федералон программӕмӕ. Бындуронӕй ма сцалцӕг кодтой Брут, Суадаг, Кӕрдзын, Притеречный ӕмӕ Предгорныйы хъӕуты цы скъолатӕ ис, уыдоны спортивон залтӕ. Уый тыххӕй федералон бюджетӕй рахай кодтой дыууын милуан сомы, 10 милуаны та республиконӕй. Ныртӕккӕ фӕсивӕдӕн фӕзынд ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй ӕрмӕст физкультурӕ нӕ, фӕлӕ ма спорты алы хуызты дӕр архайой. Ацы аз ма сывӕллӕттӕн иу лӕвар рауад. Ам байгом кодтой ахуырадон центр «Точка роста». Фӕсивӕд дзы архайынц цыппар къабазмӕ гӕсгӕ: робототехникӕ, ОБЖ, программирование ӕмӕ промдизайн. Уый тыххӕй кълӕсты ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр ис: компьютертӕ, 3D-принтертӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Аллибон дӕр ардӕм фӕцӕуын интересно, винӕй 3D очкитӕ дӕр 3D принтер кастан, 3D очкитӕ кустан. Мӕн ауӕхӕн робот сӕмбурд кодтон. Ма ачи кабинет хъӕбӕр хуарзи. Ацы скъола сарӕзтой 1976 азы. Уӕдӕй абонмӕ дзы бындурон цалцӕджы куыстытӕ нӕ цыд. Фидӕн аз дзы федералон программӕйы фӕлгӕты цӕудзӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ногӕй раивдзысты пъолтӕ, дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Уыимӕ ма сног кӕндзысты бӕстыхайы сӕр ӕмӕ хӕтӕлтӕ. Уыдон дӕр заууат уавӕры сты. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.